Ni sa bula vinaka mai vei kemuni kece na dau vakumuria tiko mai na volamata ni valenilotu ni Centenary Church. Sa vakabula tiko yani vua na italatala qase ni wasewase ko Suva, na italatala veivuke ni tabacakacaka caka ko Suva, kemuni kece na veitacini vakaitalatala ena loma ni nodatou valenilotu lomani, na tuirara, na vukevuke ni tuirara ni nodatou valenilotu, vei kemuni na qase kei na tuirara ni veiwasewase mai na naba 1 ki na naba 7, kei kemuni kece saka na lewe ni nodatou vavakoso ena nodatou valenilotu e Centenary. Au sa veikidavaki tiko yani ena yaca ni Kalou na Tamada, na Luvena kei na Yalo Tabu. Vakavinavinakataki tiko ena nomuni rawa ni sema tiko mai ena gauna vinaka oqo, ena porokaramu oqo na Gauna. Sa sureti saka meda sa cuva sobu mada na masu, sa masu mada. Tamai keimami vakalomalagi, keitou cuva sobu yani vei kemuni na tiki ni gauna vinaka oqo, ena vuku ni porokaramu oqo na Gauna. Keimami vakavinavinakataka tiko Turaga na nomuni vakarautaka na porokaramu oqo, rawa ni keimami mai vakaitavi kina na nomuni tamata, o ira na lewe ni vavakoso ena loma ni valenilotu Centenary, me rawa ga ni keimami mai vakacaucautaki kemuni ka vakaraitaka tiko ga na nomuni vinaka ni neimami bula, ena nomuni vakayagataka tiko na neimami bula. Keimami sa vakavinavinakataka Turaga na nodra bula era sema tiko mai ena gauna vinaka oqo, na veiyasai Viti, veiyasai vuravura era dui sema tiko mai kina. Keimami sa masulaka na nodra bula, ni na veika na veiwaseitaki yani ena rawa ni vukea na nodra bula, ena vukea na nodra vakaitavitaki ira ena loma ni nomuni lotu Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni na qai vakayagataka tiko na noqu bula ena yakavi nikua, meu gusumuni Turaga, meu vakaraitaka tiko ga na nomuni sa rui vinaka tiko ena noqu bula Turaga. Vinaka vakalevu tale ga Turaga na tabana ni media ni valenilotu, vinaka vakalevu na nodratou nanuma tiko me na dau qaravi na porokaramu vaka oqo. Vinaka vakalevu Turaga ni na qai dau vakalougatataka tiko na nodratou bula kei na itavi eratou dau qarava ena veisiga saka Turaga. Oqo saka Turaga na masu sa cabori yani vei kemuni, kerea mo ni na qai tiko tawa ena neimami bula ena vo ni siga nikua, masu ena yaca i Jisu, neimami Turaga kei Vakabula. Emeni. Vinaka, taumada au via vakamacalataki au mada ga. Na yacaqu o Lynn Vuli, au cavutu mai na koro Qalikarua, ena tikina o Matuku ena yasana ko Lau, kau vasu tiko ena koro ko Visoqo, ena tikina o Namuka, ena yasana ko Macuata. Kau sa 29 na yabaki ni noqu bula ena yabaki oqo. Kau volunteer tiko ena tabana na WWF Pacific. Oya na e dua na tabana ka dau raica tiko na kena taqomaki ka maroroi na noda iyaubula. Au sa vavakoso tiko ena Centenary Church, yacova mai na gauna oqo, se mai na gauna se gone lailai kina, yacova sara tiko mai na gauna oqo. O rau na noqu itubutubu tale ga, o rau se lewena tiko mai na lewe ni vavakoso e valenilotu na Centenary Church mai na gauna o rau se tabagone kina, ka keitou sa mai vavakoso tudei tiko mai na gauna oya, yacova sara tiko mai ena siga edaidai. Kau lewena tiko na wasewase naba 7 ena loma ni nodatou valenilotu, kau sa noqu itutu ena loma ni valenilotu, kau sa yacova oqo na siga dina. Vinaka, meu na vakamacalataka beka na itavi au vakaitavitaki au tiko kina ena loma ni valenilotu, nodatou valenilotu lomani ena Centenary. Taumada au via vakavinavinakataka tiko ga na Kalou, na vuku ni nona solia tiko na taledi, na solisoli eso, rawa niu vakayagataki au kina ena loma ni valenilotu, ena loma ni lotu i Karisito Jisu. Ena loma ni soqosoqo ni mataveitokani, sa via Balavu toka mai na noqu lewena toka na soqosoqo ni mataveitokani. Tekivu ga mai na gauna au curuma kina na vuli torocake ena USP. Yaco tiko mai na siga nikua. Taleitaka sara vakalevu na dou lewena na soqosoqo oqo ni mataveitokani. Gauna kamikamica, gauna vinaka ni noda veitokani vakaitabagone. Rawa ni da veivukitaka na noda tuberi vakayalo, noda susugi vakayalo, me rawa ga ni da rawata tiko kina na bula tawamudu kei na matanitu ni Kalou. Loma ni soqosoqo ni mataveitokani, sa yaco mai qo na ikalima ni yabaki noqu mai lewena tiko na lewe ni komiti ni mataveitokani. Mai na yabaki 2019, yaco sara mai qo na yabaki 2024. Sa via lima ki na ono na yabaki na noqu lewena tiko mai na komiti ni mataveitokani. Au a se tekivu mai na tutu vakavukevuke ni vunivola, gadreva mai na tutu ni vukevuke ni dauniyau, yabaki 2021, ke dodonu na noqu vakanananu, au a dauniyau ni soqosoqo ni mataveitokani. Na yabaki sa oti, na 2023, kei na yabaki oqo, au mai digitaki tale meu vukevuke ni dauniyau ena loma ni soqosoqo ni mataveitokani. Au vakavinavinakataka na nodra veivakabauti o ira na noqu itokani vakaitabagone, vaka kina ratou na daunivakasala, kei ratou na noqu lewe ni komiti, me keitou rawa ni mai, meu rawa ni mai veivuke tu ena kena nodra tuberi tiko ka vakatorocaketaki na nodra bula vakayalo era na tabagone ena loma ni neitou valenilotu e Centenary. Vakavinavinakataka tiko kina na Kalou. Dina beka ni sega ni noqu, au sega ni vulica beka mai i na vuli vakatorocake na ka vakafika, se na ka ni maroroi beka ni lavo. Ia au vakavinakataka tiko ga na Kalou ena nona rawa ni vakayagataka na noqu bula meu dau dinata na kena maroroi, na kena vakayagataki vakamatau na iyau vakailavo ni soqosoqo ni mataveitokani. Meu vakaraitaka dua na kena vakaraitaki na yabaki 2022, a qaravi na cross rally ni MYF ni Centenary vata kei ratou na MYF mai Kabariki, mai Nabukelevu, Kadavu. Keitou a digitaki kina na lewe vica na tabagone me keitou lewena na fundraising committee ni kena vakayacori na cross rally oqo. Keitou vakavinavinakataka na nona vakayagataka tiko na Kalou na neitou bula, dina keitou se tabagone toka, se bera ni levu na beka na ka keitou se kila. Ia keitou vakavinakataka na nona veituberi na Kalou, rawa ni vakayagataki keitou me keitou qarava na itavi oqo ena vuku ni neimami cross rally ki Kabariki, ka keimami a rawa kina ni vakayayataka na loma ni valenilotu mai Kabariki, ka keimami a vakarautaka na nodra sound system ni valenilotu. Ka sa vakavinavinakataki kina na nodra veivakabauti na itokani, o ira neimami itubutubu, o ira na qase ni lotu, ena kena rawa ni qaravi na itavi levu oqo ena yabaki 2022. Koya ga sa vakaraitaki tiko kina na kena veivakayagataki tiko na Kalou ena noqu bula, ena neimami bula na itabagone ena gauna oqo. Kena ikarua beka ga ni itavi au qarava tiko ena loma ni valenilotu, oya na noqu sa lewena tiko na matasere levu ena valenilotu Centenary Church, na Centenary Methodist Church Choir. Koya au sa qai, yabaki 2022, au sa qai vakacurumi kina ena, meu lewe ni matasere levu ena valenilotu. Oya ena gauna se liuliu ni sere tiko kina na italatala Mosese Salusalu. Ia na noqu dau lagasere, au se dau veiyabaki sa sivi, se tekivu mai noqu se gone lailai, au dau vakamuri ira tu ga na matasere i Centenary. O rau noqu itubutubu, o rau a lewe tale ga ni matasere levu, ka vaka kina o rau na tuakaqu. Ka au sa dau vakaukila tu ga ni na dua na siga niu na qase cake mai, au na lewena tale ga na matasere, baleta niu dau taleitaka tale ga na lagasere. Kau sa qai vakavinavinaka kina ni sa qai kena madigi beka ena yabaki 2022, meu sa qai lewena kina na matasere levu ni valenilotu Centenary. Na levu ni noqu dau vakamuria na matasere ena nodra veilakoyaki ena vuku ni lagasere na koniferedi, lagalagasere so na ka ni somate na reguregu, na lagalagasere na gauna ni siga ni sucu, gauna lagalagasere ni gauna ni veisiko e so dau caka. Au sa dau vakamuri ira tu ga o ira na lewe ni matasere, ka sa dau vukei au kina vakalevu na noqu kila kina totolo na sere dau lagati vakalevu ena loma ni valenilotu e Centenary. Ena noqu sa qai mai lewena oqo na matasere, sa qai vukea tale ga kina vakalevu na noqu kila ka vaka dau lagasere, vakabibi vei ira ke ni na raica tiko ena loma ni matasere levu e Centenary, e levu tiko era sa ra tabaqase sara. Kau sa vakavinavinaka kina na noqu mai lewena oqo na matasere, e levu sara na ka au dau vulica mai vei ira ena kila ka vaka dau lagasere, kau vakavinakataka tiko ga na Kalou na nodra bula, ni ra se tiko rawa o ira era qase oqo. Vinaka meda lewena yani na matasere, meda rawa ni vulica levu na ka talei mai vei ira. Kau sa vakavinavinakataka tiko kina na tikina oya. Kau sa nona tiko ga kina na Kalou na vakarokoroko ena taledi e solia tiko ni ena vuku ni kena na vakacaucautaki tiko ena lagasere. Na ikatolu ni tutu vakalotu au vakaitavitaki au tiko kina ena loma ni valenilotu, sa i koya na noqu vakaitavitaki au tiko ena media team ni valenilotu. Se tekivu mai na noqu lewena mai na media team ni valenilotu mai na yabaki 2016. Au se oti sara tiko ga noqu vuli torocake mai USP, au sa qai nanuma meu mai lewena na media team. A sa dau vakadreti au tiko e dua na marama meu lewena na media team. Au a waraka tiko ga me oti rawa ga noqu ka ni vuli, au sa rawa ni qai soli au kina meu qaravi itavi ena vuku ni lotu e valenilotu. Ena 2016, kau tekivutaka kina na noqu mai lewena na media team. Ena gauna ya keitou se yalewa kece sara tiko ga na lewe ni media team. Noqu curu mai yani na media team, sa ratou tekivuna tiko e ratou lewe vica toka na yalewa. Ka ratou se tekivu tiko ena, ratou se dau dabe tiko ena daku ni matasere, dua na kona ni matasere ya ni muri, eratou dau dabe tiko kina, ka ratou dau se tekivu ga na kena dau caka tiko na slides ni tuvatuva ni lotu ena veisiga tabu. Ena gauna ya se liuliu tiko kina na o Senirewa Waqai Ratu, Waqai Nabete. Ka levu sara na ka au vulica mai vei koya, ke vaka kina ka ratou na gone yalewa ka ratou a lewena tiko na media team ena gauna ya. Ena yabaki 2019, ena vuku ni cakacaka, sa mai kerea kina na nona vakacegu o Senirewa, kau sa qai mai taura kina na itutu oya me yacova mai na siga edai. Au sega beka ni noqu field beka na ka vaka media se na ka ni communications. Ia au dau tu beka ga vei au na gagadre ni me dau vulica e levu na ka vovou. Au mani nanuma kina meu lewena kina na media team, baleta niu kila niu na rawa ni vulica sara kina e levu na ka ena vukea na noqu bula ena veisiga, ena vukea tale ga na kena vakatetei yani kina na tukutuku vinaka i Karisito Jisu. Koya gona au mai digitaka kina meu lewena na media team, kau vakavinavinakataka tiko ga kina na Kalou ena nona veivakayagataki tiko, ena nona solia tiko mai na vuku, na kila ka, me rawa niu vulica tiko e levu na ka vovou ena veisiga ena vuku ni qaravi itavi ni media team. Ena yabaki 2016, ma sa qai tauyavutaki kina na volamata ni valenilotu, na Centenary Church Fiji Facebook page. Ena yabaki vata oya sa qai tekivutaki kina na neitou dau kaburaka yani na lotu ena veisiga Tabu. Keitou a se tekivu ga mai na dau vakayagataki tu ga na talevoni. Neitou dui talevoni ga, me bau raraba vinaka toka ga se laurai vinaka toka ga na ka eda rawa ni raica, ka rawa ni toboka rawa na rorogo, sa ko koya sara ga ya. Keitou se tekivu mai na talevoni vata kei na wanataki ni dua ga na tripod stand. Keitou vakau sara mai, vakauta mai o Joketani. Ka ya keitou se tekivu rawa mai kina ya. Ia na gauna toso tiko na yabaki, sa toso tale tiko ga na nodratou sa lako tiko yani eratou na gone yalewa, eratou lewena na media team. Ena vuku ni cakacaka, ena vuku ni tauyavutaki ni vuvale. Ia vakavinavinakataki tiko ga na nodratou lako yani, sa ratou lako beka yani eratou na gone yalewa. Era sa curu tale tiko mai o ira na lewe ni vavakoso, era na tabagone vabibi, era gumatuataka mera mai lewena na media team. Ka sa vakavinavinakataki tiko vakalevu na nodra solia tiko na nodra bula, rawa ni vakayagataki ni ra se ra cauravou, gone yalewa, mera vakayagataka na nodra bula ena vuku ni veiqaravi ni media team. Ena gauna oqo sa toso sara tiko na neitou yalava ni veiqaravi ni media team. Ena gauna ya se tekivu ga keitou se dau cakava na slides, vei na slides ni na tuvatuva ni lotu ena veisiga Tabu. Ia na gauna oqo sa toso sara na veika keitou dau veiqaravi kina, sa wilitaki tiko ga kina na kena dau caka tiko na live stream ni lotu ena Siga Tabu, ya na lotu ena 10 kei na lotu ena 5 ena yakavi. Vaka kina so na lotu ena loma ni macawa, ena so na macawa bibi. Ni na raica tiko kei kemuni, vei kemuni na dau vakamuria tiko mai na neitou page ni valenilotu, na veika dau kaburaka tiko yani na veisiga. Dau tiko na rogo vunau, na rogo sere se na podcast, na tikina koula ena veisiga dau vakarautaki tale ga yani ena volamata, na kena musuki na ivunau, na sere eso, na talanoa eso, so na ka ni kila ena vukea na nomuni bula vakayalo. Keitou sa dau musuka tale tiko ga yani ka sa dau biuta tiko yani, kaburakataki yani ena page ni valenilotu, vaka kina na YouTube channel ni valenilotu. Kena porokaramu oqo na Gauna ka sa qai tekivutaki tiko ena yabaki oqo. Neitou veiqaravi sega ni yaco wale ga e loma ni valenilotu, ke e sa dau tiko e so na valenilotu era sa dau veitaratara mai vei keitou, vei Tuirara se vei keitou na lewe ni media team. Era gadreva beka me keitou a lai katona yani na nodra lagalaga sere se na nodra lotu se so tale na soqoni vakalotu. Baleta ni sega ni dau tiko na nodra yaya ni veiqaravi, keitou sa dau tu vakarau me dau vukei ira ena gauna keitou rawa ni keitou veivuke yani vei ira. Sa ena tikina oya keitou sa vakavinavinaka tiko kina vakalevu, vakavinavinakataki kemuni kece o ni dau veivuke mai ena neitou kerekere, ena neitou gagadre na media team ni valenilotu, ena kena vakaiyautaki se vakatorocaketaki na neitou iyaya ni veiqaravi. Ni sa raica tiko oqo sa bau sa toso sara na neitou veiqaravi, ni yalava ni veiqaravi mai na gauna e tekivu kina, yaco mai na gauna oqo, sa rawa ga ena nomuni veivuke, ena nomuni masu, kei na nomuni dodoliga tiko mai. Ka sa keimami vakavinavinaka tiko kina vakalevu vei kemuni kece sara. Ka vakabibi keimami, au vakavinavinakataka tu ga na Kalou, nona solia tiko ga mai na vuku, na kila ka, na yalomatua, rawa niu qaravi tiko na itavi oqo, sega ni lewe dua ga, keitou levu sara, keitou dau veivuketaka na itavi kece oqo, sega ni itavi rawarawa, ia keitou sa dau vakavinavinakataka tiko ga na Kalou, ni koya e solia tiko mai na kaukauwa kei na vuku rawa ni keitou dau qarava tiko neitou itavi ena veigauna eso keitou dau gadrevi kina me keitou dau vakaitavi kina. Ko beka ga e tolu na itutu se itavi au dau qarava tiko ena loma ni valenilotu. Meu tukuna beka eso na bolebole ni qaravi itavi ena tutu e tolu au sa cavuta tiko oqori. Au kila na dua beka na bolebole ni qaravi itavi vei iratou na tutu kece oqori na ka ga vakaiyau, na ka vakailavo, dau tu na gagadre, na vakasoqosoqo ni mataveitokani, na tu na programs keitou dau tuvana tu, e dau gadrevi kina na vakayagataki ni lavo, me saumi kina na vanua beka me vakayacori kina neimami program, se me dua beka na nodra ka ni refreshments era na gone, era na tabagone, me nodra na gone, vaka kina na matasere, tu na itavi ni matasere, sega wale ga ni keimami dau vakaitavi ena lagasere, tu tale na veisiko e dau qaravi, na veika tale eso e gadrevi kina beka me vakayagataki kina na ilavo. Ena vuku tale ga ni media team, na kena neimami dau veilakoyaki na qaravi itavi, na iyaya ni veiqaravi, sega ni sau rawarawa na iyaya ni veiqaravi keitou dau vakayagataka. Na ka kece qori e, na kila na bolebole tiko kina na kena me tiko na ilavo. Io, dau vakavinakataka na ni na Kalou oqo dau raici keda, e dau raica na gagadre dina e tu e lomada, ena noda dui soqosoqo eda lewena, ka koya ga dau vakarautaka na ka kece vakaiyau oqo, ka vakailavo, sa vakavinakataki tiko ga kina na Kalou, ni dau vakarautaka ena veigauna kece sara. Dua beka tale na bolebole ena vuku ni soqosoqo ni mataveitokani, so na gauna, so na ituvatuva keitou dau qarava, ena sega beka ni tu kina na veitokoni mai vei ira na qase ni lotu, se vei ira neimami itubutubu, ka keimami sa gadreva kina vakalevu na tabagone, vei kemuni neimami itubutubu, dauniveisusu, vei kemuni na qase ni lotu, mo ni na dau tuvaraviti keimami ena veigauna kece sara e dau qaravi kina eso na neimami programs eso, ke tu na ka beka e sega beka ni vaka na nomuni vakanananu, keimami sa kerea tiko ga kina na nomuni na dau veivakasalataki kei na nomuni veituberi me rawa ni keda na lako vata tiko ga ena tosotoso oqo. Ena vuku ni matasere, me vaka sa tukuna, dua na ibolebole oya na ka vakailavo, dua tale beka na ibolebole dau tu, na oya ni dau levu tu na noda tuvatuva ni veisiga. Tu noda tuvatuva ni vuvale, tu noda ituvatuva ni ka ni vakalotu, se vakaiwasewase, se vakaisoqosoqo da lewena, se noda koro beka, se mataqali. Koya dau vaka tatao beka se meda dau lakova yani na ka ni vuli sere ni matasere, se na itavi ni lagasere na veivanua eso dau vakaitavi kina na matasere. Oya au raica ni dua beka na bolebole, baleta ni O keda ga da tu vei keda na digidigi, na galala me da digitaka na vanua mo da tiko kina. Sa tu ga vei keda na digidigi oya, me da dau kila na vanua me da tiko kina, me da vakayagataka vinaka na noda gauna, me rawa ni da stop kina na veika keda dau vakaogai keda kina. Io, me da kua ni guilecava ni da sa lewe ni matasere, me da na dau dinata tiko na noda itavi, me da dau yalodina, me da tiko ena vuli sere kei na noda veitavi eso vakalewe ni sere e dau vakaitavitaki keda kina. Ena vuku ga ni media team, kau sa tokaruataka oti. Oya na ibolebole ena vuku ni ka vakayau, e. Keitou na lewe ni media team, keitou sega ni dau saumi na ka ga sa dau vakarautaki mai o ira eso era keimami dau lai veivuke yani kina, kei na vuku ni valenilotu tale ga. Koya sara ga sa dau veivuke tiko na neitou veiqaravi na veisiga tabu kei na veigauna eso keitou dau veiqaravi kina. Koya dua na ibolebole na ka vakayau ni vuku ni media team vakailavo. Kei na yaya tale ga ni veiqaravi, ya tale ga dua na bolebole, tu na gagadre me keitou cakava tale levu tale na programs e tu me keitou na tekivuna, me keitou na vaka, me keitou na tekivutaka yani. Ia se bera ni tiko kece sara neitou yani veiqaravi, ka keitou sa neitou qaqa ni masu tiko na veisiga, ka neitou gagadre tale ga ni media team, ke tu o ira era gadreva me veivuke tiko mai ena vuku ni neitou veiqaravi ni media team. Sa na marautaki vakalevu ke ni na rawa ni qai veitaratara ga mai, rawa ni qai veivuke tu ena neitou veiqaravi ni media team. Ena sega wale ga ni loma ni valenilotu, ena loma ni Lotu Wesele e Viti kei Rotuma, rawa ni veivuke yani ena kena vakadewataki tiko ga yani kina vei kemuni na itukutuku vinaka kei Jisu Karisito. Naka, ko beka ga e so na bolebole kau nanuma e tiko ena vuku ni itavi eso au veiqaravi kina ena loma ni valenilotu. Ena vuku ga ni gauna oqo, au via veibolei tiko ga vei kemuni na noqu itokani ena vuku ni qaravi tavi ena loma ni valenilotu. Ena Dauvunau wase 12 tikina e 1, na kena imatai ga ni yatuvosa e tukuni tiko kina, mo nanumi koya ka buli iko ni ko sa cauravou tiko. O keda se da tabagone, se tu vinaka sa tu ga na yabaki ni bula, se tu vinaka na veitiki ni yago, ka me da vakayagataki keda sara ena cakacaka kece ni matanitu ni Kalou kei na nona lotu. Keda se tu vinaka tu oqo, da sega ni se buawa na matada, sega ni se ca na yavada, keda se rawa ni veilakoyaki, keda se rawa ni raica levu na ka, keda se rogoca vavinaka levu na ka, keda se rawa ni vosa vavinaka, vakayagataki iko ena cakacaka ni lotu. Kua ni raica ni ko se gone beka, se cauravou, se gone yalewa, kua ni raica beka na nomu, na veika iko a lako curuma mai, kevaka e tu vei iko na gagadre mo lewena e dua na soqosoqo se vakaitavitaki iko ena loma ni lotu, lako kina. Kua ni suka i muri, vakaio ga na Kalou ena qai vukei iko ena itavi ni sa tu vakarau mo na qarava yani. Ni ko vakaio ga vua na Kalou, koya na qai vakarautaka na ka kece ga. Tu beka so dau nanuma na veika era cakava, e dau vakataotaka na nodra via toso yani me ra vakaitavitaki ira na loma ni lotu. Kua ni leqataka oya, na Kalou e sega ni raica na ka iko cakava. O koya e tu vakarau me vakayagataki iko ena gauna oqo, se na tuvaki cava ni bula iko tu kina. Vakaio ga, na Kalou ena qai vakayagataki iko ena vanua cava ga iko tiko kina ena gauna oqo. Kua ni yalolailai, kua ni rere, kua ni leqataka beka so na tamata ke ra dau vosa. Iko mo vakararavi ga vua na Kalou, koya na qai vukei iko, Na itavi iko cava, itavi ga iko via qarava yani, ko via ladeva yani ena loma ni lotu, ena qai veivuke ga kina na Kalou. Mo kila na isolisoli e solia vei iko na Kalou, iko na kila rawa na isolisoli e solia vei iko na Kalou, sa na rawarawa sara ni vakayagataki iko na Kalou ena loma ni nona lotu. Vei kemuni na tabaqase, se pamu tiko na uto, se vakayagataki kemuni, se vakayagataki kemuni tiko ga ena cakacaka ni lotu, keimami na tabagone, ira na muri tiko mai, keimami dau vakaraici kemuni tiko ga, keimami dau vakamuria tiko ga na we ni yavamuni, ka keimami gadreva tiko ga na nomuni veituberi kei na veivakasalataki, me rawa ni keimami qarava vinaka tale ga na neimami itavi ena loma ni lotu. Keimami sa vakavinavinaka kina vei kemuni na qase ni lotu, na nomuni dau veitokoni, na nomuni dau veituberi, nomuni dau veivakasalataki, rawa ni kemuni vakayaloqaqataki keimami me keimami qarava kina yani na itavi keimami sa vakaitavitaki keimami tiko kina ena loma ni lotu. Meu tinia ga ena Kolosa wase 3 tikina e 23, na kena vakaperitania e tukuna tiko, "Whatever you do, work at it with all your heart, as working for the Lord, not for human masters." Ka kece ga da cakava, da cakava vua na Kalou, da kua ni cakava baleti ira na tamata, na Kalou ga ena qai raica na ka eda cakava, ena qai sauma vei keda, ka na qai veivakarautaki tiko ga vei keda ena veika eda gadreva. Nona tiko ga na Kalou na vakarokoroko ena vuku ni veika sa wasei rawa vei keda ena yakavi edaidai, ena vuku ga ni nona veivakayagataki tiko na Turaga o Jisu Karisito ena noqu bula. Vinaka. Vinaka, sa kerea tale me tini na noda na porokaramu oqo kei na noda veiwasei na yakavi nikua, sa sureta meda cuva sobu na masu, sa masu mada. Tamai keimami vakalomalagi, keimami sa vakavinavinaka tiko ga vei kemuni Turaga na tiki ni gauna oqo, ena nomuni sa veivakayagataki tiko na neimami bula, o ira na lewe ni lotu, o ira na itabagone ena gauna oqo, ena vuku ni nomuni cakacaka, ena vuku ni kena cakacakataki kina na nomuni lomamuni ena vuravura oqo. Vinaka vakalevu kina Turaga na nomuni na dau vukei keimami me keimami na dau tu vakarau ka tu doudou, me keimami na vakaio yani ki na itavi eso sa tu, me keimami na qarava yani ena vuku ni lomamuni lotu Turaga. Vinaka vakalevu Turaga, sega vei keimami na iyau, sega vei keimami na kila ka, sega vei keimami na veika kece eso, ia sa tu kece ga vei kemuni, kemuni ga na qai veivakarautaki tiko ena veika kece keimami dau gadreva Turaga. Turaga, vinaka vakalevu na nodra bula era sema tiko mai ena porokaramu oqo ena bogi edaidai. Vinaka vakalevu Turaga ni na qai yacovi ira yani na nomuni loloma, na nomuni veitaqomaki, na nomuni veivakalougatataki Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na bula ni vavakoso lotu i Centenary. Vinaka vakalevu Turaga na nodra bula era na iliuliu ni lotu, na italatala qase, talatala veivuke, o ira na rau na tuirara, o ira na qase kei na tuirara ni veiwasewase, o ira kece na lewe ni vavakoso Turaga. Keimami vakavinavinakataka Turaga ni na sotavi ira tiko na nomuni veivakarautaki, nomuni veivakalougatataki Turaga ena bogi nikua Turaga. Turaga, kerea mo ni na qai dau vakayagataki tiko ga na neimami bula, mo ni na dau vakarokorokotaki tiko ga kina Turaga, me keimami na kua ni laurai ka me laurai ga kina o kemuni. Turaga, oqo saka na masu sa cabori yani vei kemuni, sa cabori tiko ga ena yalo sa vakavinavinaka, sega ni dua tale na yaca keimami masuta, na yaca i Jisu ga na neimami Turaga kei Vakabula dina duadua ga. Emeni.